Selamat jalan kepada perumahan. Selamat bersua kembali, Bu. Yes. Hei, hei, hei. Asik. Hei. Itu urang dapua, urang dapua, urang dapua. Ya Allah. Yes. Listen. Iya. Tambua, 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 tambua. Biasonyo, mana tata sisi dulu. Iya, iya. Iyo, aku cangkuang di. Tampang di urang kuruih ko. Urang kuruih urang bayang baru, binatang ayam aduh, tapi hati jo jantuang, nan lain awak harap. Oh, iya, iya. Udah siap ambo ko. Usah dipanggil ambo si Nona. Ambo nan bukan anak urang Cino. Panggiakan sajo Siti Rohana. Ambo nan bukan anak urang Cino. Panggiakan sajo Siti Rohana. Hei! Eh, mati dah. Hah? Yo udah salah, dah pentas dah, imbau-imbau amak. Kok takuik dah pulang. manusia. Eh, andeh, tu gara-gara dek udah, anak badan dek gapuak bana, pijak-pijak kabel urang mati. Banyak ka gapuak, eh. Makan sakali 6 bulan. Kareke, kasiak, kasiak. Cangkaco. Ijuak anau. Aleh dah. Ijuak anau. Ijuak anau. Abang kan dah kata iko, ha, ha. Ya, itu. Buninyo. Iko kecek dokter harus dioperasi. Oh. Iko kan kamba tujuah. Oh, betul ya dah. Aku anak tu. Ah, di dalam. Oh. Nah, nah, baju. Ah, diselamatkan anak awak sudah tu biko dah. Itu namonyo Rahmi. Oh, gitu ya dah. Itu amak nan bara dah. Amak nan ka-16. Oh, ka-16. Jadi, kok di ambo dah? Nan ka bara dah, ambo? Ya, nan ka-17 satangah. Oh, 17 satangah. Iya. Ambo ya dah. Di tangah danau Singkarak, ya. Iya, saketek tu sajo. Eh, saya tambah. Jadi, jadi, tambah. Lah takicuah. Salah sangko itu biaso. Gara-gara salah manyangko, panjang partamo manjadi cinto. Bia urang awak, bia urang Cino, ati lah kanai ka baduo. Bia urang awak, bia urang Cino, ati lah kanai ka baduo. Hei! Hei, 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 hei. Ayo. Hei, hei, hei. Kalau nak kawan badak, silakan. Kalau kawan bagambar, silakan. Siapa nak kawan foto jadi, yo? Iyo, siapa nak foto, silakan. Orang film, silakan. Iyo. Musiknya kencang, kan? Ayolah, bagi apa? Hei! Usah dipanggil ambo si Nona. Itu siapa? Bukan anak urang Cino. Oh. Panggiakan sajo Siti Rohana. Jadi, bukan anak. Oke, selamat jalan kepada bapak-bapak. Panggiakan sajo Siti Rohana. Oke. Boleh main buah mak taruih, Zek? Ndak apa, tu sekali-sekali, ya. Betul. Ini sebelum itu, ah. Lah takicuah nan dibuek. Ya, betul tu. Inyo urang awak sakorang Cino. Cino.